Республикӑра Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Паян Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем уявпа хисеплӗ мӑшӑра вӑрҫӑ ветеранӗсене киле пырса саламларӗҫ. Вероника Павлова тӗплӗнрех. Сумлӑ ҫынсене ӗҫ ветеранӗсем иртенпех кӗтрӗҫ. Хӑнара Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев тата Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров пулчӗҫ. Вӗсем ветерансене хаклӑ парнесем пачӗҫ, сывлӑхӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Георгий Ивановичпа Антонина Ивановна 70 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑрсем Патӑрьел районӗнчи Первомайски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑклах вӑрҫӑ нушине тӳснӗ. Антонина Янаслова 324-мӗш дивизире ҫапӑҫнӑ, телефонист тата радист пулнӑ. Минск тата Курск хулисене тӑшманран хӑтарма хутшӑннӑ. Йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн ултӑ уйӑх госпитальте сипленнӗ. Унтан тин тӑван ялне таврӑннӑ. Ҫапӑҫу пулса иртни, ӑна эсӗ аякра мар куран вӗт-ха, сан ҫумрах. Вӑл унта снарядсем ҫурӑлса каяҫҫӗ, пульӑсем вӗҫеҫҫӗ. И ҫавна, конечно, спокойно чӗрепе пӑхма ҫук ӗнтӗ. Хӑрани те пулать ӑна, паттӑр, паттӑр теҫҫӗ. Паттӑр пурте паттӑр. Курман чух, илтмен чух темелле. Эпир те паттӑр пулнӑ. А как уже вот ҫавӑн пек пысӑк ҫапӑҫу пуҫланса каять, унта уже паттӑрлӑх пӑртак мӗнле каламалла, хӑвӑн пурнӑҫу ҫинчен те шухӑш кӗрет. И хӑвӑн обязанностьна ӑна нихҫан та манмастӑн. Георгий Иванович та ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ. Иркутск хулинчи вӗҫев училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк тӳрех фронта кайнӑ. Мӗн война пуҫланнӑ кунче пӗрремӗш кунсенчех эп вара уже войнара ҫапӑҫнӑ. Авиацинче авиатехник пулнӑ. А киле таврӑнтӑм эп 45-мӗш ҫулта. Георгий Савинов бомба пӑрахакан самолетсене юсанӑ. Темиҫе хутчен штурвал умне ларма та тӳр килнӗ. Вӑл Бухарест тата Варшава хулисене фашистсенчен хӑтарнӑ. Нацистла Германи тӗп хулине Берлина ҫитнӗ. Георгий Иванович нумаях пулмасть 99 ҫул тултарнӑ. Ҫамрӑк ӑру вӑрҫӑ асапне нихӑҫан та ан куртӑр тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Александр Яковлев.